bisi brum brum no chini Khotri somajni ojamarok joto chini dophano thamsa khai, thansa khaini bagwi prochesta khai tongmani kwthar salo chwng joto thamsa bo malaikha. O malama salo Khotri somajni jara ojama phainairokno kha kaham bai ang hamjakma rwo. Teibo chini dophani joto phainai chini Tiprasani ojamarok bo hamjakma rwo. Tei aro chini Tiprasano hamjagwi, chini thamsano chajagwi oro phainai joto Tiprasarokno tini kwthar salni salo jotono hamjakma rwui kok kisa saono. Chwng kisa tini jehetu kwthar sal, chini je tantrik dhormo, actually chini Hindu dhormo hwnphano chini asol Hindu, chini Hindu dhormo ya, chini tantrik dhormo se. Hingke chini dhormo raidano twi phainai o kwthar chibri mwtaino chini tantrik dhormono twi phaio. Chini je raida poromporani je riti niti twi phainai khe o kwthar chibri mwtaino. Omo hai khe chwng sai mao. Karon chini jeta boli protha wngmani, o kwthar chibri mwtaino boli prothani prothom boli khaidi hin hwnai o kwthar chibri mwtai. Omo hai khe nukjago, karon bishes khe ye, chini hotani o jeta Goria puja khaimani. Aro bo haino. Kwthar chibri mwtairok misi kotor bai rwphrejak buri phang, are sorry, borsu buphango kagwi Hiraboti rani tokungo thangphuru rani chwngno bachokdi hwnlaiwi kwthar chibri mwtaino ranino hwnkha, "Rani ma, nwng bachok rwmani karon nwng hayungni nwng soti. Nini rajbari thangwi risa kuphur kaisa twi phai o misil je, kwthar chibri mwtaino rwphrenai o misil. Jeta borsu buphangno khai tongbainai bono nwng risa phunukhe bo twlwk twlwk borsunai phunukhe borsu buphango khaui tandi." O misilno borsu buphang khai tamani o raidano chwng mwtai kotor Baba Goria jokhon puja khai, haiphuru chwng borsu buphangno kai misil tamani. Haiphuruni raida. Kwthar chibri mwtai jokhon Hiraboti rani bai twi huijakha rajbari o. Haiphuru rani rajbari bising hakha, kwthar chibri mwtairok phataro tongkha. Rani borokno swngkha, "Nirok ba mwtai de atai de tongma bo noksing haphai lai liang lang?" Haiphuru kwthar chibri mwtai song rani mano sao, "Rani ma, chini to kaisa raida tongo, niyom tongo. Baha chwngno yathi suya khe chwng noksing hamaiya. Yathi suwani nangnai. Yathi suwi aphuru ma hasing." Thik o raida chini tabuk hota o tongkho tabuk. Chini okra thangkhe, takhuk bukhuk, lukuni okra chakra thangkhe, man sonmani tei borok rok thangkhe, chini yathi suya khe borokno noksing hariya. Ang tabuk chini jo Council of Tiprasa hota chini jara oro dopha phainai rokno koya muchungo amo hai. Chwng jotono mai khe yathi sulai bai siya ni. Jo chini ojama rokno. Jemon Molsom Rai, Koloi Rai. Bo hai ojama rokno chwng jokhon jekunu jagao nimontron khai tlang thang kha borokno yathi sui mai cha rwkhe sobse kwthar chibri mwtaini raidano chwng twimani kwlai. Bo hai khe chwng twilai jabano. Ar chini oro ni o tamono swijak tong kharsi. Kharsi ni ortho tamo? Ang jokhon Jamatia hodani hoda okra mangwi o kwthar chibri mwtai o chini hodani puja phai phuru. Oro jara kharsi puja o phainai joto takhuk bukhuk Bangali rokno sa nang swngni khe. Kharsi ortho tamo? Jani na to. Joto no swngkha kharsi ortho tamo samaya. Actually kharsi abo kwthar chi. Kwthar chibri si kharsi wng pai. Karon ani se sikang jara sanai rok borok sai thangkha. Chini kokborokno kok wanjwi khai tlang thangwi khe omo hai. Hingkhe borok wansano bo swngnai kha, kharsi ortho tamo? Ortho kwrwi jani na. Chini khe ortho to kwthar chi, kwthar chi, kwthar chibri mwtai, mane se kwthar chi, mane borok kharchi khe khai khi. Aswk omo chwng kharsi hwnya kwthar chi hwnwi nangnai. Hwnwi bata. Omo hai to kare chini kokno chwng si songsodon khai manani, chini kokno chwng si tisai manani. Omo hai khaiya bata. Ar tini je, tini oro je kuthumnai panda jugalnai, bises khe Tripuri Khotri Somaj, borokno kha khuluk hamjakma rwo. Karon chini dopha, 19 dophano bisi bwrwng borok thamsa khaiwi malai rwmani. Jero chwng milon wngmani, koktwma salaimani, Thansani kok salaimani o sujuk rwmani bagwi. Ang asa khai bobishoto bo borok chini je thamsano kwrak khe mokabila khaini hinwi asa ma khai. Omo hai. Ar chini je Council Tiprasa Hoda khailai phuru, prothom jokhon obosthai khailai phuru, onek borok onek bul buchilai. Bishes khe jara rajniti khainai bodol rok hwnkhe ta hwnkha. Are chwng si Motha khai buthuk tongna hwnkhe tei tama buthuk nang phisi. Are kono dorkar kwrwi omo hai kok sa. Are chwng to rajniti khai bole, chwng to non political. Kaje chini somaj no chwng buthuk khainai, nirok political thangwi buthuk khaidi ta, abo nirok nirokni bepar. Kintu chini somaj, je hajar hajar bosor swkang jeta Dilu babu sai thangmani, 5000, 6000 bosor swkang jeni porompora riti niti, bono chwng ek wngnani bagwi se chwng to thansa wngo. Chwng Jamatia Reang khe ek somoi kwrwi, chwng joto borok, borok khe tongmani. Twlwk twlwk se chwng kebo Jamatia se khe kebo Reang se khe chwng takhuk, chwng buma masani bwsa tongmani ek somoi o. Tabuk jemon chini non Christian theke Christian wng thang, ama khe aste aste chwng kagwi thangmani se. Sadharan chwng chini kok, ani naichuchu jeta cycle wng thangmani, Reangni naichuchu jeta cycle wng thangmani, thasa, tangkhe thasa wngma, kate buma masani bwsa wngte chwng thasa wngmani. O uansuk wngma phainai. Hani bagwi chwng Council o Tiprasa Hoda khailikha, khub chakha, omo baini. Jate Manoj babu sai thangmani. O Council of Tiprasa Hoda bai chwng jodi somaj thangsa wngmaliya khe, bobishoto tei wngmani asa kwrwi. Wngmaya. Hani bagwi chwng joto sak thari si, omo uansukmano kaham khe masa. Tephro chini bwrwima jeta rachai thangmani. Jora. Takhno jora tongkho. Tabuk jora tongkho, jora kwrwi wngya. Jorano chwng se roi mana rwnai. Jorano thik thik samungo chwng se ma phwrwngnai. Sa phwrwngnai chwng ma phwrwngnai. Ja chini doctor sai thangkha. Jara ani sai swkang sanai sakha. Chini bumani kok swmai rwjakha. Chini sak je identity se kamai rwjakha. Borokni mote sik sik waisa ba sondung hwnjakha, waisa upojati, waisa hwnjakha, waisa ba tribal, waisa ba hwnjakha, waisa ba jonojati hwnjakha. Chini nobo chwng sima nangnai swnawi. Chini no sabo swnanai. Bono chwng uansugwi chwng hai se ma hwnwi ma sanai. Chini ba swnai kwlangjak tong ble. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya to chwngno Poncho Tripuri hwn kwlang thung. Oniko no bul buchi Poncho Tripuri, Poncho Debata ma 19 ble. Na, haiya. Poncho Tripuri o 1000 omo phasing dopha phasing. Karan Riyang, Jamatia, Nuatia, Tripura, Halam. Mane oro no jata title khudai ya khe borok Halam o thung. Halam o 1000 dol phasing tong na phano borok oro dulja Poncho Tripuri dulja. Gaiseno borok Maharaja chini paitha raja se chwngno Poncho Tripuri sing khe thangkha. Hwnkhe chwng tabuk Tripuri hin nari khe tamo wngnai? Chwng jokhon Mukhyamantri Biplab Deb jokhon chwngno nungkha, chwng 12 dopha sokha. Haphar Mukhyamantri nang hwnkha. Borok oro swijak wngkha Jonojati. Hinkhe aphuru corona rok tongmani jorao. Tei alka boyo swijak hwnkhe no Adim jati. Tei o boyo no upojati hin swijak tongo. Hinkhe oro le Jonojati hin nini vote le khaijak. Oro le tani nini bo upojati wngla. Tani oro le songthok jati khe swijak wngla. Omo to wngmaya. Wngkhe to ek sing mana. Jemon, nirok no Das tongo, Chakraborty tongo, Majumdar tongo, keno Bangali wng, chwng bo haino wngna. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chwngno jatini porichoy kaisa rwkha Tripuri jati. Chini joto rajkiyani boi, joto oro Tripuri hi chwng swijak. Chwng Tripuri hi swinai. Karon jat bai si raijo bo mungsa swnajago. Biplab Deb kemon hi swi. Ang hwnka ta. Dekho chini North East o to joto hai khe khaijak. Mizo theke Mizoram. Manipuri theke Manipur theke Manipuri theke Manipur. Sudu North East khe se ya. Punjab theke Punjabi, Bihar theke Bihari. Nini identity theke si raijo ni bumung khai thangjago. Hwnkhe chini le tani o omo hai lem thang. Chwngno Tripuri jati hin swikriti ma rwnai rajyo, iya omo hisabe, rajyo omo hisabe, rajyo sorkar. Bo aphuru tamsa, Nero joto sai khe tani kono apoti kwrwi. Hingke chwng aphuru joto 12 jona chwng thangnai joto Tripuri jati hin rodi chwng bachai joto yapha khorlai. Boni pore ditiyo bar jokhon ang Biplab Deb bai malaikha, ang bono swngphikha, "Acha, ang jeta abo khaimani bole bahai bo uansuk tongkha." Are Chakmara to raji nai. Chakmara to Kokborok salia, kok omo si sasingkhe to borok hoito soimi wngnai. Oro jaga phano nwng Bidhan Sabha 60 ta asano 31 ta ason khe se khomota wng thangkhe boni prostab se somorthon khaima bai somorthon chai thang lengkhe chwng chini 19 dopha o se 12 dopha se chwng yapha khoroksa hwnkhe to bo chai paiyo. Bono nwng khaironi bata. Omo hai da. Hwnkhe chwng chini no chwng dabi khai tikhlai na nangnai. Ta phano jora tongkho, o jora no chwng rwlai nangnai. Ar chini council o Tiprasa hoda khaiwi chini je bwswk bo upokarita phaikha. Karon ang nije bugijago bono samani. Jamatia ba Debbarma kwbangma kailaijak. Ani hajak masa Debbarma tongo. Ani takhuk bisingo. Kaham khe tonglai, kali patanglai tongo, chalai nunglai tongo, kuno apoti kwrwi, kuno omo kwrwi. Kintu jokhon nana karone pore divorce ni jokhon proshno khai, Jamatia bai Debbarma kaisa panda khai no divorce wng pai langkhe somoi sang pai haiya. Chini Jamatia bisi bisi divorce wngo, tani wng yang nai ba? He diba? Wngo kuno kok kwrwi, wngo kintu nero bisi hwnkhe tani hwnmale Council of Tripura Sodar hwnwi chwng motha khajak kwrwi ba. Debbarma, are, sorry, Jamatia rokni right no chwng mani nangmaya. Hi kuno kuno Debbarma rok, kuno kuno Reang rok. Mai khai thangkhe somosya wng pai. Hinkhe court o thang pai langkhe chini oro customary law jodi pura puri proyog khaimaya khophano, pura puri khomota manjaya khophano, chini age porompora se chini joto dophani no kaisa omo haini khomota tongya ba, custom ni jeta khomota tongya ba, chwng nijere nije bisi swkak laio, nije nije ni moja jaga jomi ni bibad hingke bono chwng somosya somadhan khailai, omo hai age bo tongya ba. Bothor no chwng thik thik bai rup rup mai pai. Ar chini bishes khe somaj, somaj hai kwrwi sara pithibiro somaj ni riti niti kaham sara pithibiro kwrwi. Nini ain hwnwi je kono 2012 salo potro potrika o Supreme Court romani somaj je niti, somaj ni je bichar achar, bo hai kaha Supreme Court ni buphar sa de khaibiya. Hi swijao. Karon boro oro udahoron kisu roi rw. Bahai khe rw hwnmale chwng o kamini bo o kamini jodi se kuno somosya twi kaisa jaga jomini bangkha nini divorce ni bepar separ jokhon somosya wngwi thangnai, hai borok tang khai aro joto lukuni borok phaiyo, oro ani lukuni joto borok phaiyo khe salai bai bisi tisi swba chakukha swba chakuya bichar khai chwng somosya somadhan khai. Hingke bwswk bwsajak nini Supreme Court thani jara koti koti malik borok dojana pai thangna sakhor noni ang le mungsa kwrwi ang sakhor tlang thangmaliya, boni le dojana sakhi tongo, ani le khoroksa bo sakhi kwrwi, nini to kuno proman se kwrwi, nwng chela hai hwnwi jao chini somaj to haiya joto bai salaima bisi twi sole chakok kha. Hingke se chini somosya somadhan chwng khlai. Hani mangni chwng tabok Council Tiprasa hoda khaiwi. Aige je somosya tongmani ta kwrwi kha. Karon Riyang bo ani takhuk, Jamatia bo ani takhuk, Debbarma bo ani takhuk, o manosikota tini oro phaila tabok khe. Chwng takhuk kaisa o kok chini oro bwkhao phaila tabok. Tabok kunu uanajani kwrwi kha chini. Hai khe chwng dopha bai dopha. Bo Riyang se, bo Riyang Molsom se, bo Jamatia se. Omo hai khe hwnlai. Tak to omo hai hwnlai. Khoroksa jaga o Jamatia bujak tong khe Riyang rok ta. Sabo bujak kha khe Jamatia. Sabo bujak thung Jamatia. Chini Riyang bujak khe. Ai khe hai hwnlai ya de. Hwnlai o. Kintu ta he. Aro sabo bujak tong kha ariya. Ari chini takhuk sible. Tai bono le chwng bujak tong bo. Chini Tripura san ba. Oboisoi chwng dai. Dai ni matanga. Bono thamsa. Bono thasa. Hani mano chwng somaj ni si thasa wngna nangkha. Chwng to non political bele. Omo hai, omo hai no chwng uansuk thanglainai. Sakao tei phuru jeta rachai thangni jora ta phano tongkho. O jora o chwng rong rong nangnai. Bui rajniti goto bagwi thasa kok kaham. Chwng somaj goto bagwi thasa wngnai. Ar somajgoto bhabe jodi thangsa wng thang hwnkhe, kuno bidhata, kuno sorkar, chwngno kuno din dongso khai rwya, kuno chini chwngno swkal rwya. Omo shokti chini tongo. Ar chini je samung tangmani emon taja, chaja. Onek waisarok chwngno proshno khai. Nirok twma khe tinta stor khe osikito hwnwi sao. Nirok ta khe tinta stor khe samung tangna nangla. Karon lukuni o chowdhury, moyanir pacha, hoda akar. Tinta stor. Tak chini no swrwngsi tristor panchayat. Chini no swrwngsi. Age Tripura rajyo bono musob de wngba wngya. Chwngno swrwngsi. Chwng thangnai 10, sorry, 12, 13 o chwng bolong puja khai. Hoda ni wngwi. Okra ni nogo. Bo chini raida tongo. Oro okra mangni ba, oro waisa, oro bisa, oro bisa wngwi ta khai tongo. Oro chwng khai pai. Mailama khuluma hoda ni 12 o bolongo puja khai. Lampra, burasa, bo bisi brung brung khai. Hingke chini thung chaja Ganga puja chwng khai. Hayung puja chwng khai. Mailama khuluma puja chwng khai. Durga puja chwng khai. Bo tabukni jara chwrai rok hwnkhe o kisu khisano phaiwi borok ta sakha. Are niyokni ba, niyokni dormo ba thung wanjwini thung si bwle sao. Durga puja bo wanjwini dormo, niyokni ya, bono niyok kai khe chaya, hinwi sajak. Ani sai sikha Dilip babu jeto sai thango. Thung chini je dormo phaimani hinkhe, kwthar chibrwi mwtai jokhon phaila ha, hayung phai phuru, rajani oro, ranini oro se bo hai se, o raja theke se chwng joto dormono chwng phwrwng rijak. Ar chwng jeta puida, o chini ani je puida, ang tabuk puida kaithoko, jokhon hoda akor ang khe puida kanwi rwna, sat gun khe. Kuno kuno borok rok hwngo, waisa se puida bo kang. Hwnkhe bo wanjwi dormo no palon khe hinwi ta, na. Chini mwtai kotor baba Garia puida kangjak. Hajar hajar bosor bo phunui je bo puida kangwi phai. O riti twi se chwng puida kang. Ar chini kel kwthar jinis. Jeta soitono ba tini kwthar salo sai khna rw siya ni. Ang hoda okra 7 bosor hoda okra khaikha. 2021 soli lakha. Ta 22, 23 soli tongo. Ta phano ang ani bwrwima, ani nok borok bai. Ta phano ang sporso mangya kho. Mangya, je ang thwi theng sakai chang ma thang sinai. Tal phano baba Garia no ang daily puja khaima tongo. Puja khai khe swkang ek phuta twi se nang tal phano mano ya. Asa khe keri ma tongo. Jeta Dilip babu sai thung. Ma kernai, kerma bai se kwthar wngwi. Bo bai se pobitrota phai. Hakhe se chwng somaj no rokha khai tongo. Bukhuk bai samani tongya bwle, nwng samung bo khaiya nangnai. Asa khaiwi, chwng bothorno tei kisa jotono kok pira nangnai nai. Actually, chwng jotono chubachu rwbaijani he tabuk koiyo, chini Council Tiprasa Hodani jeta committee no, niyok joto khuk bai, yak bai khe rang puisa rwi phano kisa help khe jadi. Chwng onek bar chesta khailai. Joto dophani bising bisingo chwng thangwi prochar khaiyani bagwi. Kintu chini rang puisa kwrwini sombhob wngya wnglai tongo. Karon jotono chwng salai ma khna rwnai, jotono chwng sirwi ma rwnai. Chwng tani thamsa gani nai, chini thamsa gani karon tamo, chini porompora riti niti chwng jotono sai ba khna rwnai, khna rwni bata kwlai. Hani bagwi chwng kintu rang puisa kwrwini no porikorma rok khailai jamaya, khailai tongo, date khailai rang puisa thik khailai maya, thanglai maya wng tongo. Chwng koyekta satta jagao chwng omo se khaijak, jaga thai thik khaijak, aro aro thanglainai. Kintu bukhuk bai aro thangnai hinkhe to rang puisa nang le gari gorani bepar. Omo bai bangsi chwng prochar khaimaya tongo. Jodi niyok jotono chubachu rwui chwngno prochar khaini lamano joto chini sujuk khai rwla hinkhe chini Council Tiprasa Hoda ekmatro ang asa khaiwi mwtai kotor baba Garia oboisoi chwngno chubanai, chwngno 19 dophano thamsa khai rwnai o Council of Tiprasa Hoda. Omai kok sawi nani kok khe samano oro nwng tharokha, joy baba.